Наталья Ильинична Шибаева, хӗр чухнехи хушамачӗ Тарасова, 1971 ҫулхи хӗллехи сивӗ кун, раштав уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнче кун ҫути курнӑ. Амӑшӗ, Антонина Васильевна Тарасова, ялти шкулта пуҫламӑш класри ачасене вӗрентнӗ. Ашшӗ, Илья Анисимович Тарасов, «Красный партизан» колхозра механизатор пулса ӗҫленӗ. Ҫичӗ уйӑхра хутма вӗреннӗ. Наташа ҫемьере виҫҫӗмӗш ача пулнӑ. Лара-тӑра пӗлменскер питӗ йӑрӑ пулнӑ. Шкула кайичченех вулама вӗреннӗ шӑпӑрлан. Каярахпа кӗнеке уншӑн чӑн-чӑн тус пулса тӑнӑ. Тӑтӑшах библиотекӑна ҫӳренӗ. Вӑл вуланине асламӑшӗ ҫав тери итлеме юратнӑ. Пӑхмасӑр вӗреннӗ сӑвӑсене те ӑнах каласа панӑ пултаруллӑ хӗрача. «Ну, асанне, мӗнле пек, лайӑх пулать-и ман?» тенӗ вӑл. «И, ачам, чӑн-чӑн артист пек тыткалатӑн эсӗ хӑвна», хавхалансах хуравланӑ лешӗ. Тӑваттӑмӗш класа куҫсан унра ҫырас ӑсталӑх вӑраннӑ. Районти Ҫӗнтерӳшӗн тата республикӑри халӗ Тантӑш хаҫатсемпе ҫыхӑну тытма пуҫланӑ. Кӗҫех «Анне» ятлӑ пӗрремӗш сӑвӑ хут ҫине ҫырӑннӑ. Пултаруллӑ хӗрача ашшӗ хуткупӑспа вылянине ҫав тери тимлӗн пӑхса ларнӑ. Килте никам ҫук чухне аллине купӑс тытса хӑй тӗллӗнех кӗвӗ-ҫемӗ калама вӗреннӗ. Ҫапла гитара инструментне те ҫӑмӑллӑнах парӑнтарнӑ. Юрлама, ташлама юратакан Натали час-часах тӑванӗсене хӑйне майлӑ концерт лартса парса савӑнтарнӑ. Пучинкери вӑтам шкулта вуннӑмӗш класс пӗтерсен Наталья Тарасова Шупашкарти Ульянов ячӗллӗ университета чӑваш уйрӑмне вӗренме кӗрет. Те сан пекех. Эпӗ те упӑшкапа пӗрле каларӑм. Мана, терӗм, стиральная машина килсе пар терӗм. Манӑн, терӗм, чӗрнесем хуҫалаҫҫӗ терӗм. Эпӗ япала ҫума пӗлместӗп терӗм. Хӑвӑн япалусах хӑвах ҫӑватӑн терӗм. Мӗн тетӗн? Упӑшкана пӗрремӗш кун курмастӑп, иккӗмӗш кун курмастӑп, виҫҫӗмӗш кун ман упӑшка стиральная машина илсе килсе пачӗ. Вот пӗтӗм лайӑх. Кине пусатӑн. И мимо. Сан скоро мана чистоколь пачӗ. Сысна тесе каламалла. Сысна. Мешали, мешали, красавица! Иккӗллӗ пулсан Ваҫҫа сана никам та качча тухмасан та пултарать. Ух, Родина! Вана мана тигине пырать! Родина! Эс мана Марине чеелӗхпе илеймӗн. Ничего, ничего. Фу, паян ҫанталӑкӗ хӑрушӑ шӑрӑх. Шывне тӗплесем-ха. Ну, аҫу вара, мӗнле вӑтан тупрӑр-и? Мӗн тума? 1992 ҫулхи чӳк уйӑхӗнче ачаран туслӑ ӳснӗ Павел Михайлович Шибаевпа ҫемье ҫавӑрать ҫамрӑк хӗр. Виҫӗ ачана кун ҫути парнелеҫҫӗ вӗсем. Пучинкери вӑтам шкулта ачасене чӑвашсен культури предметне вӗрентнӗ хушӑра шкулти библиотекӑра та вӑй хурать Наталья Ильинична. Ачаран ӗмӗтленнӗ ӗмӗтне пурнӑҫлама та ӗлкӗрет вӑл. Хӑй пекех юрра-ташша ӑста мӑшӑрӗпе тата виҫӗ ачипе ҫемье ансамблӗ йӗркелесе район сцени ҫинче ҫеҫ мар, республикӑра та малти вырӑнсене йышӑнаҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах тӗрлӗрен концертсем, спектакльсем, пӗрин хыҫҫӑн тепри Наталья Шибаевӑн алли витӗр ҫеҫ мар, чӗри витӗр тухаҫҫӗ. Наталья Ильинична ертсе пынипе пучинкесем мӗнле конкурсра ҫеҫ ҫӗнтермерӗҫ-ши? Тӗрлӗрен рольсем калӑплама, сӑнарсене чӑн-чӑн артист пек куракансем патне ҫитерме пултарнӑ вӑл. Режиссер ӑсталӑхӗ те тапса тӑнӑ пултаруллӑ хӗрарӑмра. Ҫав вӑхӑтрах унӑн хайлавӗсем район тата республика журналӗсенче те пичетленнӗ. Амантнӑ чун калавӗ вара чӑваш литературин вӗренӳ программине те кӗртнӗ. Хыпар та ҫук. Пӗр кунхине вӑл кил хуҫалӑхри ӗҫсене вӗҫленӗ хыҫҫӑн килне кӗчӗ те хӑйӗн хыҫӗнче алӑк уҫӑлса хупӑннине илтрӗ. Сывӑ-и? Кӗме юрать-и, Александра Ивановна? Ашшӗ ячӗпех чӗн-чӗн кӗрсе тӑнӑ арҫын. Ара, ку ял администрацийӗн пуҫлӑхӗ-ҫке. Ах, чим-ха, тем чӗпскер чире чиксе кайрӗ. Сашукпа темскер пулман пуль те. Тем инкекӗ пулнӑ пуль, арӑма нимӗн те чӗнмесен-ха, кала-ха. Тилмӗрчӗ-ха. Чут Санькӑпа Саша Чечняра пуҫ хунӑ. Ыран илсе килеҫҫӗ халӗ ҫул ҫинче. Пуҫӗнчи ҫӗлӗкне хывса пӗлтерчӗ Иван Павлович. Пӗр хушӑ пӳртре шӑплӑх тӑчӗ. Уяр кун аҫа ҫапнӑ пекех пулчӗҫ ҫак сӑмахсем амӑшӗшӗн. Сашук! Чӗререн хӗсӗнсе тухнӑ сӑмахсем пӳрт стенисене чӗтретрӗҫ. Амӑшӗ урайне чӗшӗхсе анчӗ. Ӗмӗчӗсем ҫунатлӑ пулнӑ Наталья Ильинична Шибаевӑн. Лара-тӑра пӗлмен хӗрарӑм яланах мал ӗмӗтлӗ пурӑннӑ. Ӗмӗчӗсем чӑнах та питӗ пысӑкчӗ унӑн. Хайлавӗсене пуҫтарса кӗнеке кӑларасшӑнччӗ вӑл. Шупашкарти культура институтне вӗренме кӗрсе ятарлӑ пӗлӳ илесшӗнччӗ. Пӗр-пӗр илемлӗ сӑнар калӑпласа Шупашкар ҫыннисене тӗлӗнтересшӗнччӗ. Тӗпренчӗкӗсем пысӑк та ӑслӑ ҫынсем пулнине курасшӑнччӗ. Юратнӑ мӑшӑрӗпе ӗмӗр ӗмӗрлесшӗнччӗ. Ҫунатлӑ ӗмӗтсем. Ҫунатлӑ пулсан та пурнӑҫлама май килмерӗ вӗсене. 2015 ҫулхи ҫу уйӑхӗн 17-мӗшӗнче пултаруллӑ ентешӗмӗр, хаклӑ анне, юратнӑ мӑшӑр, тӑванӑмӑр Наталья Ильинична Шибаева пирӗнрен яланлӑхах уйрӑлса кайрӗ. Унӑн ҫунатлӑ ӗмӗчӗсене эпир пурнӑҫлар.